Realidades. Vázquez enfatiza que el trabajo realizado durante el año 2025 fue titánico. Bajo su gestión, se priorizaron las jornadas de esterilización masiva con la única vía real para frenar el crecimiento descontrolado de caninos y felinos que eventualmente terminan en calles de diferentes parroquias. Sin embargo, reconoce que el operativo médico es solo un paliativo si no se ataca la raíz del problema, la impunidad. Estamos desarrollando campañas o en este caso un programa de formación que se llama Nevado va a la escuela. Ayer, por cierto, culminamos con éxito en el grupo escolar Máximo Saavedra, donde se le dio formación a todos los estudiantes y cerramos con una jornada de atención médico-veterinaria. Es la forma de ayudar a la población a través de la formación de los niños, que es muy importante, ya que a través de esto es que podemos llevar a cabo la parte de conciencia, porque a veces los adultos lamentablemente mandan a los mismos niños para que cometan actos de crueldad con los animales y nos hemos encontrado con esa triste realidad donde estudiantes nos dicen: mi padre me mandó a que botara a los gaticos, a que botara a los perritos, a que los dejara abandonados, o yo vi cuando mi vecino les dio un veneno, y todo ese tipo de situaciones que son tan tristes y lamentables y que son penadas por la ley. Para Vázquez, la solución no reside únicamente en las garras de los rescatistas. Su mensaje es claro: la colectividad debe ser los ojos de la ley. Y hacemos el llamado a eso, a denunciar. Estamos abiertos para recibir los reportes y ayudarlos a tramitar a través del Ministerio Público. En este caso tenemos el enlace directo con Fiscalía Animal, que nos ha venido apoyando. Y acá en Boconó, la Policía del Estado Trujillo también ha estado muy presta. Ellos nos acompañan en diferentes actividades que tenemos que realizar. Hemos realizado visitas a diferentes hogares donde les hacemos un llamado de atención a las personas. Que la gente no toma conciencia porque dejan abandonados los perritos, porque ya no les gusta, porque ya crecieron. Entonces eso, y bueno, y hace falta mucho esterilizar para que no proliferen todos esos animalitos. Se está haciendo ahorita un trabajo junto con la misión Nevado para esterilizar. Ellos ya hicieron una pequeña jornada, pero viene otra mayor. La representante de Misión Nevado también destaca un punto crítico: la necesidad de infraestructura. Actualmente el equipo opera bajo condiciones que exigen un esfuerzo extraordinario, por lo que Vázquez ha exhortado públicamente a las autoridades municipales y regionales para disponer de una sede propia. ¿Qué queremos también acá en Boconó? Que las autoridades nos apoyen, porque nosotros no tenemos una sede propia y es muy indispensable para el funcionamiento de la misión. Necesitamos también el apoyo, unir fuerzas. Nosotros tenemos el personal médico capacitado para hacer este trabajo, pero necesitamos también recursos económicos para cubrir los gastos que generan las esterilizaciones. Si nosotros logramos esterilizar una gran cantidad de animales, vamos a disminuir la población de animales en situación de calle. Entonces, esto es lo que nosotros queremos, unir fuerzas. Un espacio físico permanente no solo dignificaría la atención médica, sino que serviría como un refugio de esperanza y un centro de coordinación para la red de proteccionistas independientes, a quienes Adriana agradece profundamente por ser el brazo extendido de su labor. Porque tenemos una gran voluntad, el personal que me acompaña es preparado, personal con un alto sentido humano, pero necesitamos eso, unir fuerzas para que podamos dar respuesta a toda la necesidad que tenemos en el municipio. Dejan muchos perritos abandonados en las construcciones. Y por ahí, ¿qué edades más o menos? Desde cachorritos. Hay gente que dejan, en estos días me vinieron 2 niños, como 3 niños con 2 perritos. Eran Golden, eran 2 cachorritas, las dejaron amarradas en una bolsa. Y así como gatos, lo dejan amarrados, ni tan siquiera le dan la oportunidad de que ellos busquen, lo dejan abandonados ahí con la bolsita. Hay que tomar conciencia y ir a las escuelas. Por ejemplo, Misión Nevado está haciendo ese trabajo. Y la principal debilidad que tenemos en el municipio es los casos de abandono, porque los hacen en lugares en horas donde las personas no los pueden visualizar, o quienes lo identifican a los responsables no se atreven a formular la denuncia. Entonces ese es el llamado,
Una vez que tengamos identificados a los que ocasionan los maltratos, nosotros podemos tramitar la denuncia, pero mientras no haya a quien denunciar, entonces siguen impunes todos estos casos. Lo que para la municipalidad es un depósito de desechos para manos inescrupulosas, se ha convertido en un cementerio de seres vivos. Testigos y rescatistas informan que en el vertedero de Boconó es común ver animales, muchos de ellos cachorros o ejemplares enfermos, lanzados entre los desperdicios. Esta práctica busca asegurar que el animal no pueda seguir al dueño de regreso a casa ni buscar auxilio. En el vertedero, bajo el sol inclemente y entre gases tóxicos, la esperanza de rescate es casi nula. Muchos de estos animales crecen en medio de la basura y con la única esperanza de hallar algo que comer entre los desperdicios. Uno trabaja de verdad con las uñas porque nadie lo ayuda a uno. Los recursos y a veces uno le toca pedir por ahí para ayudar a esos animalitos. O sea, ir en las bodegas pidiendo para que los ayuden, y de verdad que hay personas que ayudan. Muy bonita que es la adopción responsable, y en este caso nosotros les prestamos la atención médica, los médicos revisan al animal, certifican que esté en buenas condiciones de salud, se le brinda su desparasitante y vitamina, y si tiene la edad también se le coloca la vacuna antirrábica, y hacemos unos flyers que son publicados a través de Misión Nevado Trujillo, donde los ofrecemos en adopción. Realidades.